Diwrnod Diolch. Ein cyfle i ddiolch i chi, ein roddwyr a'n gwirfoddolwyr hyfryd am eich cymorth, a dangos i chi pam i fod yn bwysig. Amser i glywed gan ei myfyrwyr, fe mae ei bywydau wedi ei newid gan eich heilioni. Diolch. Ac, i ddathlu eich cyflawniadau, wrth i ni eich croesawu chi nôl i'r campws i wneud darganfyddiadau newydd. O'n mentora gan ein cynfyfyrwyr, un hymchwilwyr o radd flaenaf heddiw ac yfori. Mae Red Arrows hyd yn oed am ddweud diolch i chi. Oddi oedd bawb ym Mhrifysgol Abertawe a Chenedlaethau'r Dyfodol. Diolch.